Tere kõik mikroinvestori jälgijad, minu nimi on Karolina ning kutsun sind osalema 3. mail algaval mikroinvestori mentorprogrammi koolitusel, kus osalen ka mina. Põhjus, miks ma seda teen, on väga lihtne, osalesin ka väljakutsel, aga sellest jäi lihtsalt liiga väheks, kuna huvi investeerimismaailma vastu on suurem ning mentorprogramm on ideaalne võimalus selleks, et saada veelgi personaalsemat tagasiside ja abi Marinilt, sest lisaks sellele, et Marin on ette valmistanud ka slaidid ja kodutööd, on võimalik osta kuni 2 mentor kohtumist koos temaga, ehk siis saategi arutada ainult sinu rahaasju. Seega jah, kui oled alustamas või plaanid alustada või oled kunagi alustanud, aga ei tea, kuidas edasi minna, siis mentorprogramm kindlasti on see koht, kuhu sa võiksid tulla. Seega jah. Ja kindlasti mine vaata ka kodulehele, sest Marin on nii kenasti pannud iga kohtumise kohta kenasti kirja, millest ta rääkima hakkab, milline on need kodutööd ja kõik muud. Et selles mõttes on ta nagu väga suure töö ära teinud ja usun, et see tuleb äge seit. Seega jah. Mine ta kodulehele ja vaata, mis see mentorprogramm endas siis täpsemalt kujutab.